panakamalinitin, panangat ang iglesia, yagating kailanan, siribidem turebidem, itiday toya tiempo, itiday toya tiempo. Itigaket anak metay ken Jesus, uteng ken wadwati aga wayan na kamkoma, siribit dem turebit dem iti agama abyan, iti agama abyan. Estima ikat enti kinapalangwag, namamangiti sa itwa, napanglaw ti kararwag, siribit dem turebit dem, tapno di ka mapukaw, tapno di ka mapukaw. Agyaman kay iti Apo, ket iwaragawag yo tiknaindaklan anagan na, ipakaamuyo kadagiti tattao, dagiti inaramid na, agkanta kayo iti pagdaydayaw iti Apo, saritaan nyo ti amin anakaskas daaw nga inaramid na. Agkararag tayo. Apo Diyos sa nailangitan, na minsan pa'y agyaman kami ti kinamanagayat mo. At to'y kami nga anak mo, kadwami dagiti kakabsat mi, nga itaket adda dayjay pagtainganda nga makimaymay sa oray pa'y online taan agdaydayaw ken ka. Babaen Apo ato yung aramid mi, ikan kantami ti kinasayaat mo. Itanok mi tinasantuan anagan mo Apo, tas ikatinang ted daytoy biyag ken uray anyaman nga adda kada kami. Awan mabalin mo Apo no awan ka kada kami. Dawaten mi nga pakawanan kadagiti anyaman nga nagkurkurangan ken nagbasulan mi Apo. Dalusan na kami kadi ti dara ni Jesus tano ti panagdaydayaw mi ket makaiayo iti samwanam. Bendisyon na met Apo ti Pastor May nga isu timbaon mo nga manghiyeg tinasantuan asasaom. Isuda nga inayabam taano kadwami, kadwaan da kami nga kankanayon, ang mangikarkararag ti pagsayaatan ti tumunggal maysa. Bendisyon na met Apo, uray pay si kami nga agdengeg, sapay kumata, ikan na kami ti kabailan nga, may i-apply mi ti inaldaw nga panagbiag mi, ta isut mang patibker ti pamati mi, ken ka. Agyaman kami Apo Diyos, ti adu nga parabor mo, ken dagiti sungbat ti karkararag mi. Tinagan ni Apo mi Jesus, ang mangisalakan. Amen. Ambo ti Diyos, sumbatan
mabasa tinasantuan na surat, masarakan ti umuna a Samuel, Kapitulo 3, manipod umuna nga bersikulo aging ganas ang apulo. Agparang ni Yahweh kini Samuel. Nagserbi ni ubeng nga Samuel ken ni Yahweh iti babaen ti panangidalan ni Eli. Kadagiti nga aldaw, manmano ti mensahe nga agapo ken ni Yahweh. Manmano met ti parmata nga agapo ken kuana. Iti maysa arabii, matmaturog ni Eli iti kwarto na. Nakapsuten ti panagkita ni Eli. Matmaturog met ni Samuel iti sanktuaryo nga ayan ti lakasa ti tulag ti Dios. Sisisigad pailaeng iti silaw sa jay. Inawagan ni Yahweh ni Samuel, Samuel, Samuel. Addaak ditoy apo kinuna ni Samuel. Ket nagtaray anapan ken ni Eli. Adtuyak apo, tainayabannak, kinunana. Kinuna ni Eli, anak ko, di ka inayaban. Agsubli ka iti iddam. Ngarod, anagidda ni Samuel. Inawagan manen ni Yahweh ni Samuel. Saan nga amon ti ubing ani Yahweh ti mauawag gapot ta di pay nagsao idi ken kuana. Bimangon nga rod anapan kin ni Eli ket kinunana. Adtuyak apo ta inawagan nak ngem insungbat ni Eli, anak ko, saan ka nga inayaban? Agsubli ka iti iddam. Iti maikatlo adaras, inayaban ni Yahweh ni Samuel. Bimangon ni Samuel, anapan kin ni Eli ket kinunana. Adtuyak apo, ta inayabanak. Nabigbig ni Eli ani Yahweh ti mangawawag iti ubing. Isot gapuna a kinunana ken kuana, agsubli ka iti iddam, ket no awagan nakapay kunam, agsao ka apo, ta dumngeg to'y adipen mo. Ngarod, anagidda ni Samuel. Dimteng ni Yahweh ket nagtakder, sana inawagan ni Samuel, akas ididamo. Samuel, Samuel. Ni Samuel, agsao ka apo, dumdumngeg to'y adipen mo. Amen. Kati kinapudno, tapno isut taraon ko apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo ti surat ni San Juan, Kapitulo maysa, versikulo 40 ken 3 aging gana iti 50 ken maysa ket kastoy iti maibasa. John chapter 1 verse 43 to 51. Ayaban ni Jesus ida da Felipe ken Nathaniel. Iti sumunong aldaw inkendeng ni Jesus iti mapan iti Galilea, nasarakan na sadyay ni Felipe ket kinunana ken kuana, suruten na. Taga Betsaida ni Felipe, iti ili da Andres ken Pedro. Nasarakan ni Felipe ni Nathaniel ket kinunana ken kuana, nasaupulan mi ti tao as sinarita ni Moses iti libro ti Linteg. Ken dagiti profeta. Isu ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose. Adda aya na imbag at tumaod iti Nazaret, sinaludsod ni Nathaniel. Umay mo kitaon, insungbat ni Felipe. Idi makita ni Jesus nga agturong ni Nathaniel, itayan na, kinunana, may papanken kuana. Adtoy ti pudno nga Israelita,
Awan kinkwana ti anyaman ak kinaulbod. Kasano iti panakamamom kanya, sinaludsod ni Nathaniel. Nakita ka idi adda ka iti sirok ti kayot nga igos, sakbay nga inayaban na ka ni Felipe, insungbat ni Jesus. Maestro insungbat ni Nathaniel, sika ti anak ti Diyos, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadiga po ta kinunak ang nakita ka, iti sirok ti kayo nga igos, kinuna ni Jesus. Makitamto dagiti dakkel pay, abambanag ngem daytoy. Ket kinuna na kadakwada, ibagak kada kayo, iti pudno. Makita yun to nga aglukat ti langit, ken dagiti angheles ti Diyos, nga umululog iti ayan ti anak ti tao. Niya po Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, ti nasantuan na surat. Amen. Ti sao anarasa sao ama magdiya. Ti sao anarasa sao ama magdiya. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear each broken need. Your love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessing comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if your 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? And what if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear, and we cry in anger when we cannot feel you near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we had faith to believe. 'Cause what if your blessing comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights is what it takes to know your need? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems
is what it takes to know your need? What if your greatest disappointments or the aching of this life is a revealing of a greater taste this blood can satisfy? And what if trials of this life, the rain, the storm, the hardest night, are your mercies in disguise? Madaydayaw ni Apo Diyos, iti mensahe iti kanta, gimpay kada tayo ni Miss Sinamar Respicio, ket isuna ket nagbalin nga choir conductor ti Ilocano Service iti nabayag nga tawtawen, sakbay nga napan ijay Amerika, tapno itultuloy na iti panag-eskwela ni Sadyay, ang mga alaala iti Doctor of Music ijay Arizona University. Ket madaydayaw iti Dios iti panangipaay na iti presensya iti boses na kadatayo iti daytoy nga aldaw. Ket yaman na kani Apo Dios iti agtultuloy apan nagdaydayaw tayo ken kuana iti daytoy nga bigat. Ket agyaman na kaputa da dagiti kakabsat tayo nga nanipod iti first Sunday aging gana tattaket san kayo pay nga nag-absent iti intayo nga panagdaydayaw kani Apo Dios. Ket itultuloy tayo kuma iti panangipaay tayo iti presensya tayo kani Apo Dios iti daytoy nga tawen iti 2021. Ken kayat kung kablaawan dagiti kakabsat tayo ijay LA nga agbuybuya kada tayo, ken ijay Washington DC, ijay New York, ken uray pay ijay Canada, ijay Edmonton, ken kastamot ijay Middle East, kadigiti membro ni Pastor John Overn Lungob, ijay Abu Dhabi, at dadigiti Ilocano sadyay, ket ni Pastor John Overn, ket isuna iti speaker tayo iti Ilocano service into no umay nga Domingo. Ken kastamot kakabsat nga ijay Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Pangasinan, ken ijay Ilocos, ken uray pay ditoy Metro Manila. Ni Apo Dios iti maydaydayaw iti daytoy nga bigat iti intayo nga panagdaydayaw ken kuana. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios, agyaman kami iti nasantuan nga presensyam kada kami iti daytoy nga bigat. Agyaman kami ken kauapo gapuna ta san na kami nga binaybayan. Ket agyaman kami iti agtultuloy panang tarabay mo kada kami iti daytoy nga may katlo nga Domingo iti bulan iti Enero. Agyaman kami kadigit anak mo nga makadwami iti daytoy nga serbisyo ken kastamot digit anak mo nga dada kadigiti pagtainganda nga madama daw Apo nga makipagpaset iti daytoy nga panagdaydayaw. Kisika nga rod o Apo ti agari kada kami ken uray pay dagiti sasaom nga maiburay. Itinagan ni Apo mi Jesus dagito ti dawat ken kararagmi. Amen. Amoy kakabsat ket adu dagiti imbitasyon iti daytoy nga tawon. Idi napalabas nga na tawon, nag-stop ti invitation, idi nang rugi nga adda ti kaso ti COVID ditoy Pilipinas. Ket uray pay kada kami nga worker yo, ket nagsardeng kami iti panagbisita kadigiti membro, ken dumapay nga aramid iti panagdaydayaw. Ngem iti panangipaay ti sao ni Apo Dios ket nagtultuloy latta. Haan nga lapod iti COVID iti saan mi nga panangibingay iti sao ni Apo Dios. Ngem iti daytoy nga tawen ket naglukat o kakabsat dagiti adu nga imbitasyon
imbitasyon iti panagkasangay kadagiti celebration ket adda nga inawis da ken kastamot iti wedding anniversaries nga paset kayo kadagiti karkararag ko ket agyaman tayo iti ayat nga isu nga impay ni Apo Dios kada Kuya Jimmy ken Ate Neri iti celebration iti wedding anniversary da iti 15 ken kastamot nga invitasyon iti kasar ket iti daytoy nga tawen ket adu dagiti invitation nga agkasar kakabsat binyag madama into no malam ket adadag pabinyag ditoy nga galing pa iti Rizal province ket syakti binyag iti anak da ken adu pay kakabsat invitation iti daytoy nga tawon kada tayo ngem amok nga tikang runaan nga imbitasyon ni Apo Dios kada tayo iti umay tayo nga panagdaydayaw ken kuana. Amen. Iti agtultuloy apan nangipaay tayo iti presensya tayo ken kuana kakabsat nga agyaman ken kuana gapu ta isuna iti nangilukat iti daytoy nga tawon nga daytoy nga tawon ket napnuan iti namnama. Kas ditoy imbasak apaset tinasantuan a surat kada kayo itatay kakabsat ang masarakan dito'y surat ni San Juan kapitulo maysa versikulo 40 ken 3 aging gana iti 50 ken maysa ket dakamaten na daytoy iti maipapan iti imbitasyon ket dito'y kakabsat ket mabasa tayo iti panangimbitar ni Apo Dios kadagitoy agbalin nga disipulo na. Ket ditoy ket masarakan tayo iti daytoy ngaldaw nga masapol nga kitaan tayo utuban tayo ken adalan tayo nga naimbag iti panangimbitar ni Apo Dios kada tayo tapno kasta ket saan tayon to nga agbabawi kuma into no dumteng iti panawen nga agpakita kada tayo alanga-langa. Dito'y kakabsat ket maadal tayo iti biag da Felipe ken Nathaniel dito'y paset iti nasantuan a surat. Ket iti sao iti daytoy nga bigat ket masarakan iti sao nga found nasarakan ken dayjay sao nga awag call ken dayjay sao nga umay or see kitaon niyo ket basa kada kayo iti paset ti nasantuan na surat ditoy kapitulo 40 ken 5 na kunana ditoy nasarakan ni Felipe ni Nathaniel ket kinunana ken kuana nasapulan mi ti tao as sinarita ni Moses iti libro ti linteg ken dagiti propeta isuy ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose ket iti 40 ken 6 adda ayan na imbag at tumaod iti Nazaret sinaludsod ni Nathaniel umay mo kitaon insungbat ni Felipe ket iti 40 ken 7 idi makita ni Jesus nga agturong ni Nathaniel itayan na kinunana may papan ken kuana adtoy ti pudno nga Israelita awan ken kuana ti anyaman a kinaulbod kasano iti panakaamom kanyak sinaludsod ni Nathaniel nakita ka idi at daka iti sirok ti kayo nga igos sakbay nga inayaban na ka ni Felipe insungbat ni Jesus ket daytoy kakabsat ijay 40 ken 9 ket mainsungbat na kunanin ni Nathaniel maestro insungbat ni Nathaniel sika ti anak ti Dios sika ti ari ti Israel ket ditoy masarakan tayo kakabsat daytoy nga sao iti paset iti nasantuan a surat nga ikunana idijay 40 ken 3 ken dijay 50 nga kunana ditoy iti sumunungal daw inkendeng ni Jesus amapan iti Galilea
nasarakan na sa jay ni Felipe ket kinunaken kwa na suruten na. Ken ni jay 50, mamati ka kadiga puta, kinunak ang nakita ka iti sirok ti kayo nga igos, kinunan ni Jesus. Makitam to, dagiti dakdakkel pay abambanag ngem daytoy. Umuna iti amin kakabsat, dagi sao nga, suruten na. Follow me. Ket maipalagip kanya, iti maysa nga tao, nga isuna ket nagbalin nga dalan tapno agpastora. Ubing pa lang idi isuna, grade 2 pa lang isuna idi, napan iji probinsya mi iji Cagayan. Akadwa na iti kasinsin ni inang ko, nga agtratrabaho iji Department of Agriculture. Ket sadyay, nasingid kami iti dayto yung kasinsin ko, ket nagturpusak iti high school, ijay Cagayan, ket kalpasan na imbay ti summer, ket ngan-nganin nga agkuleho kakabsat. Ket ti umuna nga panunod ko, ket agiskwela ak iji Tuguegarao. Ngem dayto kasinsin ko, ket napan ijay Cagayan, nagapo ijay Nueva Vizcaya, ket nagbakasyon ijay ayan mi. Ket kinunana kanya, nga nagapo ak ijay Bantay, nagpaspastor itinuang, adu tinuang mi idi, ket siyak ti tagapastor ni tatang ko, ket idi kwa nakita kisuna, ket agawid dan idi ijay nga agawid ijay Nueva Vizcaya. Ket kinunana kanya, manong, sumurot ka kada kami. Kaya't ko nga makadwa ka ijay Nueva Vizcaya. Kinunana kanya, daytoy nga kasinsin ko. Ket idi imbaga na dayjay, ket kayat ko talaga ti pumanaw iji Cagayan. Ta kinunak ti bagik, no kastoy ti kasasaad ko, nagpaspastor tinuang, ket awan iti masakbayak. Pinatik dayto kasinsin ko, sumuro takken kwa na. Ket sadyay, nagnaodak iti balay iti pastor, tati tatang na ket pastor. Ket June idim, 1995. Ket kinunan ni tatang na sumurot ka kanyak. Isu na idi iti campus minister iti Aldersgate College, iti Solano. Ket kinunan ni uncle ko nga pastor ni tatang na, ket sumurot ka kanyak. Follow me. Sinurot ko isuna, awitek dayjay bag na, ket napan kami di office. Ket kununan na kanyak hunyo tatan barok. Ket ag-decide kan, ag-eskwela ka. Ket kinunana kanyak tapno saan amarigatan dagiti naganak mo, libre ti panag-eskwela, ket i-enroll ka itangal daw. Tapno agpastor ka. Nagigtutak kakabsat. Gapuna, ta saan ko pay nga amo iti aglukat ti Biblia, ken agbasa ti Biblia, ken kasano ti agpastor. Basta latan, aksidente, dahil kakabsat, ni imbaga na kanyak. Ket, imbaga na kanyak, iti pakistoryan, ti biyag na, nga kunanana ni Reverend Juan Osalia, nga natay isunan, awan isunan, ngem, iti biyag ko saan ko nga malipatan isunan, kas may kadwa nga tatang ko, iti adda akijay, Nueva Vizcaya, ken di panagpastor ko. Nga, kinunana kanyak, among barok, nalawlawa iti pagpastoram no agpastor ka. No agpastor ka tinuang, iti bantay ka laong, ngem nagpastor ka ti tao, sa kupon na iti intero alubong. Siya, kunanana, napanak iti Singapore, iti Netherlands, kenda dumapay nga nasyon. Ket kastantumot iti mapasamak ken ka nagpastor ka. Ket pinampanunot ko amin dagiti kakabsat. Ket sinurot ko iti tugot na. Ken namati ak. Ket tatangal daw ibagak agpaypay sugayam iti imbagana. Agpaypay sugayam ti imbaga daydi Reverend Juan Osalia nga adda iti masakbayak no agpastora. Gapu ta sanlaong nga iti pampanunutek may papan iti dayto nga lubong no diket iti
nailangitan apan nakaammo kani Apo Dios. Ket itata, ket addaak iti dayjay pudno nga dalan nga isu nga insuro ni Apo Hesus Kristo kanya. Idi kinunana, idi sa una, idi John chapter 14, verse 6, nga kinunana ni Apo Hesus Kristo siya ti dalan. Ket no ni Apo Hesus ti dalan tayo, iti kapilya, iti pagturungan tayo, awan iti mapasama kada tayo. Taadda isuna nga mangbendisyon kada tayo. Ket dagiti amok dagiti amin nga itao nga intalek iti biagda ken Apo Hesus Kristo. Ket natalged iti biagda gaputa addada iti presensya ni Apo Hesus Kristo ken awan iti pagdanaganda. Makapaikat iti danag no adda iti pamatim ken ni Apo Dios. Ngem no awan iti pamatim aginggan itata ket mariribukan ka kakabsat. Isu nga daytoy kinunan ni Apo Hesus Kristo ken ni Felipe suruten nak. Ken idi nakita met ni Felipe ni Nathaniel kinunana suruten nak. Tan nakita iti Apo nga kas kinuna iti libro ti linteg ni Moses. Ket sadyay simurot ni Nathaniel kakabsat. Ti kayat nga sawen masapol nga daytoy pamati tayo ket lumang addaan iti bunga. Agbunga tayo. Siya sumuro ta kani Apo Dios. Ken ni misis ko intugot ko isuna ni precious nga anak mi ket pagbalinan ming anghel. Iti sangwanan iti Dios. Ket masapol nga uray kada kayo kakabsat. Ket masapol nga agbunga iti pamatiyo. Saan lao nga da kayo kuma? Iti maisalakan. No di ket uray pay dagiti paset ti pamilya tayo ket kadwa tayo kuma. Kinagyaman na. Kada kini ate aw ti insungsong na dagiti anak na. The Jesa, ken Risa, ken dadum pa yung anak na insungsong na, iti Apo. Ket itata, nganin nga, dagito yung agkapsat ket agbaligi da amin. At danda tinapintas nga profession. Gapu dayta iti panagpamati na ati aw, ken ni Apo Diyos. Ngem no saan mo isudang inturong dito, awan iti mapasamak kadakwada. Sa bali nga dalan. Ano ti pagturungan, dagiti anak, nga saan nga naitalok kani Apo Dios. Isu nga masapol nga italok tayo kakabsat. Kani Apo Dios dagiti ipatpateg tayo. Ket ditoy kakabsat kinuna ni Apo Hesus Kristo nga kinuna na suruten da. Hanlao nga mamati kayo kanya. Panunutin da kunana ken tungpalen da kinuna na suruten da. Ket idinangog ni Felipe daytoy nga umuna nga awag. Nangeg ni Felipe daytoy nga awag ni Apo Hesus Kristo ket simurot isuna. Ket idi nakita ni Nathaniel nga adday ti sirok ti kayo ti igos ket kinunana Felipe umay ka suruten na. Ana suruten na. Umay ka. Tamapanta. Iti kinuna ni Moses nga Apo, nga kaskuno na iti libro ti linteg. May kadwang imbitasyon ket umay kayo. Kada kayo ngagtawan, kakabsat. Nga 18 aging gana, pangato umay kayo ket agdaydayaw tayo kani Apo Dios. Kinuna ni Kuya Jimmy, iji text na kanyak idikalman, Pastor, mabalin nga saan kami nga agkapilya? Into no bigat. The celebration nga rod. Ket sadyay iti nabasak da text ni Kuya Jimmy, nagkararagak. Apo, sapay kumat agkapilya da ate Neri ken Kuya Jimmy no bigat. Dadyay, hanon, ang ko sinungsungbatan. Basta imbaga ka ni Apo Diyos, iso nga idi sumrek da, nasdawa. Naragsakan na.
Nasungbatan da di kararag ko. Di text ket, amok no, ag-message ni kay Jimmy, ket aramiden na da di eh. Ngem gapota, intalak ko kani Apo Diyos, indawat ko, inkararag ko, nga makaawid da, ijay lugar nga napananda di Kalman, ket nasay at salunat da, ket addada. Nag-seminar kami di Kalman, ijay Bulacan, nasapa kami Pimanaw, 4:45 a.m. Nalpas ti seminar mi, kini Sir Jun, iti alas 5 ti malam, about rabbit industry, commercial rabbit industry. Ket nagpintas di presentation. Tinadal mi ijay ket pati spiritual. DJ nag-seminaran mi ket nang rugi iti kararag, ken naglepas dati kararag. Nagpintas DJ nga seminar te impangpangruna da ni Apo Dios. Kakabsat. Ket mamatiak nga DJ nga seminar mi ket nang ilukat iti daytoy nga tawon nga nabaligi. Kakabsat. Ni Sister Leia, nag-message akin ko na umay ka. Ket amok nga umay iso na talaga. So, DJ kakabsat, umay kayo. Umay kayo. The second invitation. The first invitation is sumurot kayo. Kanya. Ket nun ti ama ti mangibaga nga sumurot pati dagiti anak. No daduma no inang iti agibaga nagrigat ka dagiti anak. Kakabsat. So, may kadwa ket DJ umay kayo. Umay tayo kakabsat. Ni Felipe ket nagbalin nga great evangelist. Gapo iti impakita na kadagiti kaadduan. Adda iti influence na. Adda iti influensya na. Kakabsat. Nga adda iti maysa nga nabasak. Iti libro nga gatgatangok. Nga kunana, iti libro nga, imbaga iti author, leadership is influence. Leadership is influence. Iti adda iti probinsya, uray mayor, vice governor, no awisek isuda, umayda, dagiti kagawad, iti ili, no iba kadakwada, kagawad, umay kayo no Domingo, ta ikararagan kayo. Ket umay da kakabsat. Dahil lang iba kadakwada, or ipay da mayor nga gayam ko. Ken da mayor nga inaanak na mi kani Janice Tata. Ada inaanak mi nga mayor. Ni Mayor William Tugangi, amamu ni Kuya Jimmy the Giant. Ket di imbagak nga kasapulak iti ID ni Precious ta saan kami makaawid ag expired the PWID na idi December ket napan ijay lola ijay munisipyo tatum dumawat handa inikan ket kinunan ni lola ibagam di inanak mo mayor ikanda ka ngayon po ta saan kami makaawid ket ijay kami talaga ana ijay kag botos ngem ko na dajay aday jay MHO nga kunada nga hanmat nga nabayagmat awan kami sa jayon. Ket apa yung mangted da pay laom. Iso nga imbaga ni Mayor dayjay. Ket may salaong oras nalpas ti ID ni Precious. Leadership is influence. Ken ti panang-influence ko kadakwada ket babaon iti sao ni Apo Dios. Kadagiti popos ko ti Facebook dagijay message ko di Facebook nga gapo iji balasiw tao. Agapo ka ni Pastor Ross Rapanut, dayjay nga missionary tayo di South Korea. Early in the morning, 4 a.m., agsen kanyakon. Kit isumat ipos ko. Kasla ko man ni Pastor Ross Rapanut ko na sumurot ka kanyak. Idi nag-eskwela ka di Korea, isuti nagbalin nga inang ko ni Pastor Ross. Kit idi naggraduarak iji Korea, isunat, tinapan. Nag-witness iji graduation ko. Agingga na tata, 2008, namamok ni Pastor Ross. Agingga na 2021, the verse nagtultuloy, nabayagan, nga agisisen kanyak iti innal daw. No 365 days in 1 year, dayjay kakabsat.
Haan, isuna nga nagsarsardeng anang ted iti mensahe kanyak. Ken sa anak mo't ang nagsarsardeng nga nagpost iti verse. Ngem amuyo, no sao ni Apo Diyos, basit laong ti ag-likes. Diba? Ti ag-likes lang ipopos ko kahit 40, 70. Ngem, alam mo Kuya Jimmy, kung mag-post ako ng garden, 300 aabutin. Bakit kaya iniisip ko, pampanunutik, kung salita ng Diyos, ayaw nila Kuya. Pero kung itong mga bagay na ito, pagkain, pag mag-post ka ng pagkain, ang daming mag-likes. Mas mahalaga pa yung pagkain kaysa sa salita ng Diyos. Anong mahalaga sa atin? Pagkain o salita ng Diyos? Anya tinapatpatag, sao ti Apo, wenno daytoy nga taraon nga mabangles, maperdi. Ngem daytoy nga sao ni Apo Diyos, ket isu ti mangted iti biag kada tayo. Nga kinuna ni Apo Heso Kristo, iti San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 4, nga kinuna ni Jai, saan laong nga tinapay iti pagbiag ti tao, no diket dagiti sasao nga agtaod iti ngiwat iti Dios. Man cannot live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of the Lord. In Matthew chapter 4, verse 4. So umay tayo kakabsat. Awisen da kayo iti sao ni Apo Dios. Hanpay nga nadanon iti sangagasot nga nag-likes iti sao ti Apo. Pero kung picture ko, siguro dami, mga 300. Pero kung salita ng Diyos, wala. Kaya ang intro ko palagi pag magsalita ako, no agsauak, madaydayaw itinagan ni Apo Heso Kristo. Madaydayaw itinagan ni Apo Heso Kristo. Praise be the name of the Lord. Gaputa isuna iti intayong adaydayawen iti aldaw iti Domingo. Awan sa bali, o wenno iti inaldaw. And last na invitation, mauding invitation, kitaon nyo, dagiti nagbaliwan iti panagbiag tayo, iti simurot tayo kani Apo Heso Kristo. Anya tinagbaliwan iti biag yu, nanipod, iti inawat yu, ni Apo Heso Kristo, kas manubot ken mangisalakan yu. Nagdakol, di ba? Malaki ang pagbabago ng buhay po natin mula nung tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas natin. At tingnan po ninyo yung pagbabago. Ang mga mayroong pananampalataya sa Diyos, unti-unti mang tumataas po yung buhay po nila pero nananatili. Pero yung walang pananampalataya, bagsak kaagad. Meron pong nagtap ngayon na first time, tinalo niya po si John Bezos na pinakamayaman na tao sa buong mundo. Si Musk, yung gumagawa po ng electric car or electric motor. Pero alam ninyo, nailagay na yun isang araw lamang, bumagsak siya ng $18.3 yata billion. Kaya bumalik sa Amazon, may-ari ng Amazon, yung pinakamataas. Bigla yun. Bigla na umangat siya, pero isa-isang iglap lang, biglang bumaba po siya. Ganun ang buhay po natin, mga kapatid. Pag hindi natin isinuko sa Panginoon, babagsak din ang buhay ninyo. Kahit sabihin ninyo, nasa inyo na lahat. Kung wala ang Panginoon sa buhay ninyo, babagsak kayo, maniwala kayo. Kaya para hindi tayo babagsak, para manatili tayo sa presensya ng Panginoon, mamati tayo kumakin ni Apo Heso Kristo. Kakabsat. Isunalaong kuma iti sentro, iti panagpamati tayo saan at itao. Kinuna ni Sir June, isubli tayo, iti dayaw, para kani Apo Dios, iti daytoy nga tawen. Nga saan tayo nga naaramid, iti 2020, di napalabas nga tawen. Amok, nagkurang tayo. Idi 2020. Nakalipat tayo.
nagsardeng kayo. Di ba? Nagsardeng kayo. Nga nagdengeg iti sa uni Apo Dios. Adda siguro ti gundaway nga Domingo hang kayo nga nakangeg iti sa uni Apo Dios. Wenno nagbasbasa kayo pasiti santuan na surat. Isu kakabsat, wisen da kayo, ken kitaon tayo, ti kinabak nang isu ni Apo Hesus Kristo, kaimpay na kada tayo, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga isu nga insagot mo kada kami. Agyaman kami ken kaw Apo, iti pakdaar mo kada kami am amin itang aldaw. Na tinakasentruan ko iti pamati mi ket sika a Dios mi. Sika kadi o Ama, dagtultuloy nga mga iwan ken mangidalan kada kami. Ken kaasyan ken tulungan na kami kadi o Apo. Kang runana iti daytoy nga tawen mamati kami, tawen anapnuan namnama. Ket dawaten mi kadi o Dios nga bendisyonam. Dagitoy nga anak mo nga take iti board exams. When agre-review iti daytoy nga tawen o Ama. Ti anak ni Ate Au, bendisyonam kadi o Dios. Iti panag-review na para iti bar exam na o Dios. Ken kastamot ni kabsat nga Kyle de la Cruz. Iti itdem kadakwada iti sirib iti panag-review da iti daytoy nga tawen o Ama. Ken kastamot nga itultuloy mi kararagan dagito yung anak mo o Apo. Tapno madanda iti nasayaat nga salunat. Idawdawatan ken ikarkararagan mi ni Mrs. Amor Sermonia. Ni Nanay Precia Ancheta. Ni Kuya Raymond Neflas o Apo. Ken kastamot itinapintas na salunat kada Kuya Jaime ken anak na ni Jaminea Ferrer. Ken kastamat o Apo ti salunat the Mr. Sosimo Andres ken Mr. Florentino David. Sika kadi iti agtultuloy nga mangipaay kadakwada o Apo iti napintas na salunat. Ken kastamat ken ni Sister Altea Saklayan Torres iti panagsikog na ken umadanin na panaganak na o Apo. Bendisyonam kadi isuna ken dagiti pamilya na ijay Los Angeles, California. Ken kastamot kadagiti amin nga ag-celebrary iti wedding anniversary na. Kada Kuya Jimmy ken Ate Neri pabaknangem o Apo itayan ayat da. Ken kastamot iti trabaho ni Ate Neri. Ken dagiti adupay nga plano da ni Kuya Jimmy. Ken kadagiti anak mo Apo. Ken agyaman kami iti sungbat iti kararag o Apo ni Kuya Sami Landingen. Sika o Apo tinang bendisyon ken kuana. Tapno dayto nga dawat ken kararag na ket mamaterialize. Ken kastamat o Apo nga idawdawatan mi dagiti amin nga OFW ije balasu taaw. Karkaragan mi iti panangilisim kadakwada iti peggad. Ket itinapintas ko sa lunat laong ko di o Apo ti pay mo. Ken kastamat o Dios iti maramid nga retreat, Ilocano retreat ken iti non-stop into no umay nga Sabado. Kamatalik mi ken ka, dagiti speakers mi, the Bishop Rudy Juan, Pastor John Overn Lungo, ken kastamat ni Pastor Luther O'Connor. Ken uray pa iti kapaw, iti panag praise and worship daw Apo. Ken kastamat nga sikatimang bendisyon kada kami am amin o Apo itagtutuloy. Apan nangipaay mi ti biag mi ken ka iti daytingal daw. Mamati kami sika o Apo iti nangawis kada kami tapno umay kami. Saan na siya? Saan iti kakadwak o Apong Ilocano no diket sikat tinangayab kada kami. Kat Ama ikamatalik mi ngarud ken ka. Iti biag mi ken ka iti daytingal daw. Bendisyonam dagiti amin nga Ilocano, membro mi ti Ilocano service. Kadigiti ayanda iti daytingal daw. Bendisyonam ti salunat daw Apo. Ni Auntie Anita Larida, bendisyonam ti salunat na.
Sika o Diyos ti may didaw ken may tanok iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga oras. Ken uray pay ni Kuya Jojo, ken ni Kuya Ronel, bendisyonam iti salunat da o Diyos. Ken uray pa ni Ate Neri, ken kada kami amahamin nga daditoy arakupan na kami. Salwadan na kami o Diyos. Ken uray pay dagiti agbuybuya itangal daw. Ipatay mo ti man nakabaling imam kadakwa daw apo ket paimbago misuda kadagiti nasakit da. Ket masukatan dagitoy ti kinasalunat. I-claim mi dagitoy apo. Babaw ni tinagan ni apo mi Hesus Kristo. Amen. Ada tayo panawen ti panangted ken panagtulnog iti sao ti Dios ket maawis tayo kakabsat nga intay idaton ti paset ti salikwa tayo nga parabor ni Apo. Uray pay dagiti ayayaten mi nga kakabsat nga nakipagpaset kada kami online. Mabalin kayo kakabsat nga mangi-deposito iti bank account tayo nga makita iti screen. Ket masapul ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti parabor ti Apo a Diyosyo. Agyaman kami ken kao apo iti parabor iti kinasalunat ken parabor iti biag o Dios. Bendisyonam kadi dagitoy nga sagsagot nga impay dagiti amin nga anak mo apo ket bendisyonam kadi dagiti pagbirukan da ken bendisyonam dagiti amin nga pamilya da. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon ni tinagan ni Apo ming Hesus Kristo. Amen. Naimbag bigat tayo amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo. Ket nangrugin kakabsat iti face-to-face worship service tayo. Ket umay kayo kuma, wisen da kayo nga agmaymaysa tayo iti intayo panagdaydayaw tunggal aldaw iti Domingo. Ket mabalin nga reserve kayo wenno tumawag kayo kanya ibagayo kakabsat nga da kayo ket umay kayo tapno maikan kayo kadagiti papel suratan nyo kakabsat. Tapno kasta ket makatungpal tayo iti para paaramid ti IATF kada tayo. So welcome back to Nax United Methodist Church. Ket naragsak kami ang makakita kada kayo ket dagiti titawen 18 to 65 ket Apo Dios kumatimang bendisyon kada tayo. Ket dagitoy dagiti pagtugawan nyo ket adda kakabsat ana ikabil po dita ken kastamot nga data ti seat reservation wenno kanayon umay kayo dito yen amumi nga no tunggal Domingo ket umay kayo ket addalatan dagjay nakasagana para kada kayo ket data adda ti mangala kadagiti nagan yo ken dagiti address yo ken digi contact yo nan ngano daman dagiti problema ket nalakalaang nga makontak da kayo kakabsat ken kastamot nga adda dagiti maawat yung text panagyaman nga text mi kada kayo iti yumayo iti aldaw iti Domingo ken kastamot nga daging aldaw ket iti napateg nga itugot yu ket Biblia ana asino ti adda Biblia kada kayo umay kayo nga adda iti Biblia yo daytoy adda iti face mask yo adda iti face shield yo
mangitugot kayo iti alcohol, kakabsat. Ana? So, dayjay dagiti itugot tayo. Iti aldaw. So, gikinit ating manin ito na umay nga Domingo. Kada kayong umay, ni Apo Diyos mang bendisyon kada tayo amin. Ket umay nga Sabado, no adda iti Zoom yo, ited ko, iti link kada kayo ito no Sabado, iti oras iti alas 7, aging gana iti alas 12 hanggang 12:30. Dayjay Ilocano service ken non-stop retreat nga iti speaker tayo ni Bishop Rudy Juan, iti 8 to 9:30, ken 9:30 to 10:30 ni Reverend Dr. Luther O'Connor, ni Pastor Luther O'Connor, ken DJ may katlong speaker tayo ket Paddy, priest, di ba? Paddy iti may katlong nga speaker tayo, saan ko lang naalat tinagan ng i-message kayo ito. So Paddy iti mangted ti maudi nga iti mauding speaker tayo into no Domingo. So niya po Diyos kumay timang bendisyon kada tayo amin kakabsat tangal daw agyaman nak Ate Zeni, Jodic, thank you very much. Ti kadwak iti Ilocano ni Deaconess Sharon, da kami ti in charge sa Ilocano service. Deaconess in charge iti Ilocano. So kakabsat kantahan tayo iti mauding imno. Amin Jesus idatun ko po suken daytoy netbiag inaldaw sikat surutek may sa pagtalka awatem Jesus awatem amin tuy biag kuin na idatun wen itdek amin amin Jesus idatun ko ken kakit awaten nak Espiritum iparik ng ti kaaddan na kanyak awatem Jesus awatem amin tuy biag kuin na idatun wen itdek amin amin Jesus idatun ko ya wat ko daytoy pusum pun wen nakiti hayat mo ken bendisyon nga adum awatem Jesus awatem amin tuy biag kuin na idatun wen itdek amin. Nagimbag ka o Apo Hesu Kristo kata kami amin. Kit impalubos mo ang makapagdaydayo kami ken ka iti daytoy aldaw. Kit ngarud o Apo ipalubos mo kadi into no umay nga Domingo ket makaumay manen dagito yung anak mo nga dada iti daytoy aldaw. Tapno kasta umaymi nga dinggen o Apo iti mensahe nga iyeg ni Pastor John Overn Dungob kada kami. Ken kastamat o Diyos ipalubos mo kadi nga into no umay nga Sabado ket makipagpaset kami iti Ilocano retreat. Ket bendisyonam dagiti amin nga anak mo Apo nga aramatem into no Sabado the Bishop Rudy Juan, Pastor Luther, Pastor John Overn, ken uray pa iti gesmi nga priest. Ket amami nga nasantuan madaydayaw ko o Apo iti daytoy aldaw
Bendisyon na kam amin, O Diyos, iti daytoy nga oras. Ikamatalik mi, dagiti salunat, dagiti staff, ken ministerial. Ken uray pay, dagiti amin na kamkamang iti Ilocano. Bendisyon nam, dagiti amin anak mo, dito'y lubong ayan mi, O Apo. Ket sapay ka di, tanatalgad, O Apo, iti panagpamati mi ken ka. Saan kami nga umibat ken ka, O Apo, nga si kalaong ti dalan, si katipudno, ken si katibiyag mi. Ket si kalaong ti pangalaon mi, O Apo, iti pigsami ngagdaydayaw ken ka. Ket O Ama ang langitan, bendisyon ang mga ruday iti nga lawas. Bendisyon ang dagiti anak mo nga sumrekda ka dagiti trabaho da into nabigat. Ikamatalik mi ken ka, O Apo, ti salunat da. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon ni tinagan ni Apo mi ken Jesucristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liw-liwan, dalawin ibangunan, langit ken tidagan. Ket itaawatin tayo, iti pamendisyon iti Diyos Ama. Babawan iti anak na iso ni Apo Iso Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken ti biyag. Ken babawan iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kuma iti awaten ti ita, nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan iti Diyos.